spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Za mir svega svijeta, za nepokolebljivo sveti Boži crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Za preosvećenog episkopa našega Longina, za časno prezviterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i vjerni narod, Gospodu se pomolimo. Za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane, Gospodu se pomolimo. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj, one koji borave o njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blagorastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, patnike, sužnje i znanike i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Izrailjev je od Egipta, domu Jakovlja iz Jude varva. Iz Judeja sjatinja jego, Izraelju oblast jego, more vidje i pobježe, Jordan go zvratica spja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Again and again in peace let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by thy grace. Commemorating our most holy, most pure, most blessed and glorious Lady Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints let us commend ourselves and each other, and all our life unto Christ our God. For thine is the majesty, and thine is the kingdom, and the power, and the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages.
I love the Lord because he has heard the voice of my supplication. Because he inclined his ear to me, therefore I will call on him as long as I live. Gracious and righteous is the Lord, and our God is merciful. Moja puška je mesijska. Ja sam se 75. godine. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe i jedni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer si blagi čovekoljubiv Bog i tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova.
Господи Боже наш, koji si stvorio nebesa i zemlju, baka, zraka, te služe, slavi to čeo si našem tijelu, da God sveti ti neka anđela, i sama služe, slavi da tebi pjeviči svoga slava čaka, blagosloveni Ojordanje, ne, Ojordanje, Ojordanje, krešćajušu sja tebi, Gospodi, trojičeskoje javicija poklonjenije, roditelje boglasvi, djetestvo vaše tebije, возлюблена Готja Sina imenuja, i Duh povidnije golubinje, izvjestvo vaše slove se utveždenije, javljej sja Hriste Bože, i mir prosvješće slava Tebje, premudro smjernostojmo. Svet Bože naš, i u svetim objetavaš, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove vekova. Vi koji su u Hrista, Hrista, Hrista,
Gospodnje, Bog je Gospod i javi se nama. Premudrost. Stani iz poslanice Titu, svetog apostola Pazimo. Erotite, javi se blagodat Božja, spasava nas svima ljudima, koja nas uči da se odrečemo bezbožnosti i zemaljskih požuda i da poživimo razborito, pravedno i pobožno u sadašnjem vijeku, očekujući blaženu nadu i javljanje slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista, koji dade sebe za nas, da bi nas iskupio od svakog bezakonja i da očisti za sebe narod izabrani, koji revnuje u dobrim djelima. A kad se javi dobrota i čovekoljublje Boga, Spasitelja našega, ne za djela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas banjom novoga rođenja i oplodnjenja Duhom Svetim, kojega izdivlja nas obilno kroz Isusa Hrista Spasitelja našega, da bismo opravdani njegovom blagodaću postali naslednici života vječnoga, kao što se nadamo. Mir ti, čitaču, premudrost. Da bismo duhovne svetosti pomoći životu, kao životu mjesečno, što je tebe u desnu, Premudro, smerno stojimo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Spodi s nama. Pazimo. Vrijeme ono dođe Isus iz Galileje na Jordan Jovanu da ga krsti, a Jovan se branio govoreći, ti treba mene da krstiš, a ti dolaziš meni. A Isus odgovori, reče mu, ostavi sad, jer tako nam treba ispuniti svaku pravdu, tada ga ostavi. I krstivši se, Isus iziđe odmah iz vode, i gle, otvoriše mu se nebesa i vide Duha Božijega gde silazi kao golub i ide na njega. I ču se glas neba koji govori, ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. At that time Jesus came from Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. But John was reluctant and said, it is I who ought to be baptized by you, and you come to me. But Jesus answered and said to him, let it be so now, for this is how what is right might be fulfilled. Then he let him do it, and when Jesus had been baptized, he immediately came up from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending as a dove and coming upon him. And behold, a voice from the heavens said, this is my beloved Son, in whom I am well pleased.
svega uma svoga reci Bog. Gospode, Svedržitelju Bože, Otaca naših, molimo Ti se usliši i pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Još se molimo za preosveštenog episkopa našega Longina i za svu Hristu braću našu. Again we pray for the honorable President of our country, for all civil authorities, for our armed forces and for our devout and Christ-loving Orthodox people, for their victory, well-being, peace, health and salvation, and that the Lord our God may enlighten them and help them to subdue under their feet every foe and adversary. Again we pray for our brethren, priests, ordained monks, and for all our brethren in Christ. Again we pray for the blessed and ever-memorable Holy Orthodox Patriarchs, and for the blessed and ever-memorable founders of this holy house, and for all our fathers and brethren, the Orthodox departed this life before us, who here and in all the world lie asleep in the Lord. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj i otpuštenje grehova slugu Božiji, Radovana, Nevene, Anke, Vukomira, Ljubomira, Bogdanke, Danice, Vere, Ane, Miroslave, Kene, Miljane, Andreja, Arhimandrita, Gavrila, Igumanija, Anisije, Slavice, Aleksandra, Nataše, braće i sestara ovoga svetoga hrama. Još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečastom hramu ovome, za one koji se trude, koji pevaju i za prisutni narod koji očekuje od Tebe veliku i bogatu milost. Jer si milostivi čovekoljubiv Bog i Tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Pray to the Lord, you catechumens. Let us, the faithful, pray for the catechumens, that the Lord may have mercy on them, that He may teach them the word of truth, that He may reveal to them the gospel of righteousness, that He may unite them to His holy, Catholic, and Apostolic Church. Help them, save them, have mercy on them, and keep them, O God, by Thy grace. Bow your heads unto the Lord, you catechumens. That with us they may glorify Thine own honorable and majestic name, of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Vi koji ste oglašeni, iziđite, oglašeni, iziđite, vi koji ste oglašeni, iziđite. Niko od oglašeni da ne ostane, a vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Premudrost, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Premudrost da svakda čuvanim vlašću Tvojom Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u veku vekova. Hvala Tebi, prinosi Hristo Bože naš. Niko odvezani telesni bogotavša i slanstveno nije došlo da priđe slušiti Tebi, Gospodi od Sada slaviti, ali služiti veliku strašno sami našim sinama. Ipak radi neiskazanog i neizmjernog čoveka, da svoga postavnog čovek i bio si na martjeri, i kao vladika svih preda
Blagočestivi, Hristoljubivi, pravoslavni rod hrišćanski, titori i priložnike ovog svetog hrama, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvijek vekova. Preosveštenoga episkopa našega Irineja, sve Longina, sveštenički monaški čini sav tvir crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova. Mnogostradalnu srpsku crkvu i mnogostradalni srpski narod, posebno na Kosovu i Metohiji, u poslednjim zemljotresima, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova. Decu našu, omladinu, đake, studente, roditelje i učitelje njihove, i boleće služitelje Božije, arhimandrita Gavrila i Gumaniju Anisiju, Slavicu Natašu Aleksandra, Veru Anu Miroslavu Kenet Biljanu, Andreju Vukomira, Bogdanku, Ljubomira, Danicu, Anku, Nevenu i sve boleće braću i sestre naše, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova. Blaženo upokojene služitelje Božije, patrijarha Irineja, mitropolita Amfilohija, episkopa Milutina, protereja Dragoljuba, Krstanu, Milana Jelenu, Radisava Novicu, Desanku, Mladena Aleksandra, Miroslavu, Miroslava Branimira, Radmilu, Milana Dragana, Radmilu, Mihajla, Rarika i Mirjanu, i sve upokojene braću i sestre naše, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova. All of you and all Orthodox Christians, may the Lord God remember in His kingdom, always now and ever and unto ages of ages. Священство Твое да помени Господь Бог у царству свome, святых церкви и веки. Благодать Иисус Христос, Божество Тебе, Бога Божественицу, и бей се Бога завши, нови гроб положи в Богу телесно, мало со душом помогу, благословен с Богом, прежде Иисус Христос, Dopunimo molitvu svoju Gospodu. Za predložene časne darove Gospodu se pomolimo. For this holy house and for those who enter with faith, reverence and the fear of God, let us pray to the Lord. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i bede, Gospodu se pomolimo. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by Thy grace. Sav dan savršen, svet, miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog volju čuvara duša i tela naši od Gospoda molimo. Pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask of the Lord. All things that are good and profitable for our souls and peace for the whole world, let us ask of the Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask of the Lord. A Christian ending to our life, painless, blameless, and peaceful, and a good defense before the dread judgment seat of Christ, let us ask of the Lord.
pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, Vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Milosrđem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i u vekove vekova. Mir svima. Ljubimo jedni druge, da bismo jednodušno ispovedali. Stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista, ljubav Boga i Otca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Gore imajmo srca. Zablagodarimo Gospodu. Dostojno i pravedno Tebe pevati, Tebe sina, Tebe hvaliti, Tebe blagodariti, Tebe se klanjati na svakom mjestu vladavine Tvoje, jer si Ti Bog neiskazan, jer Bog ne vidim, neposredno koji uvijek postoji, na isti način postojiš Ti jedan, on je Tvoj sin, Tvoj sveti. Ti si nas iz nebića priveo biće, kad smo otpali podigao si naš opet, nek si odustao za život nas visku do neba i darovno Tvoje buduće carstvo sa sve blagodarimo Tebi, darovno sinu Tvoj Duhu Tvoj sveti, za sva znanja, ne znam, milijana i radno čista, koja su nam učinjena, blagodarimo Te za ovu službu koju si znala primiš na sikru, koja je poredala se Tvoj gijadar, pađet, vađenje, jer vimiše, rafimiše, što okrili na Bog i gledate koje je pokrilo lebde. Pobjedničku pjesmu pjevajući, kličući, uzvikujući i govoreći. Sami blaženi sjema čovjeka velik valje, koji mi kličemo, govorimo sveci presveti.
došavši ispunivši sav milostiv spasenja za nas u noću koju mi predan šta više, samo sebe predan za život svijeta, uzevši hlebu svoje sveti, prečiste i neporočne ruke, blagodarivši, blagoslovivši, svetiši, prelomivši, dade svojim svetim učenicima i apostolima, rekavši. Uzmite i jedite, ovo je tijelo moje, koje se radi vas lomi na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se radi vas i radi mnogih proliva na otpuštenje grehova. Sjećajući se dakle sposobnosti za povesti svega što se radi nas, bilo Hrista krvatre, nemosti se odlaska svesti znanje Bog i slavno dolaska Tvoje, od Tvojih, Tebi prinoseći radi svih i za sve. Njega dobri ne odozmi od nas, domovi naš koji ti se molimo. Još ti prinosimo razumnu i beskrvnu službu, molimo te, prizivamo i prekljamo, iskuši Duha Tvoga Svetoga na nas i na ove predložene darove. I učini ovaj hljeb prečastim tijelom Hrista Tvoga, a ono što je učoši ovaj prečastom hlebu Hrista Tvoga, pretvorivši Duhom Tvoj Sveti. Da nas spomene Gospod Bogu za nas u svome nove svete tajne, pod onima koji se preše bez je duše. Na otpuštenje grehova, na zajednicu Duha Tvoga Svetoga, na ispunjenje Carstva Nebeskoga, na smilost prema Tebi, ne na sud ili na osud. Još ti prinosimo ovu razumnu službu za preminule u vjeri pravce, oce, patrijarhe, proroke, apostole, propovednike, evanđeliste, mučenike, propovednike, podvižnike i za svaki duh pravednika preminulo u vjeri. Osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu, Bogorodicu, i prisnu Djevu Mariju. Najprije pomeni, Gospode, preosvećenog episkopa našega Longina i daruj ga svetim Tvojim crkvama, u miru čitava časna, zdrava, dugovječna, i da pravilno upravlja riječi istine Tvoje. Daj nam da jednim ustima i jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje.
Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Having remembered all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. For the precious gifts offered and sanctified, let us pray to the Lord. That our God, who loves mankind, receiving them upon his holy, heavenly, and ideal altar, as a sweet spiritual fragrance will send down upon us in return his divine grace, and the gift of the Holy Spirit, let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by thy grace, that the whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless. Let us ask of the Lord. An angel of peace, a faithful guide, the guardian of our souls and bodies, let us ask of the Lord. Pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask of the Lord. All things that are good and profitable for our souls, and peace for the whole world, let us ask of the Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask of the Lord. A Christian ending to our life, painless, blameless, and peaceful, and a good defense before the last judgment seat of Christ, let us ask of the Lord. Izmolimši jedinstvo vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. I udostoj nas, Vladiko, da smelo i neosuđeno smemo prizivati Tebe, nebeskoga Boga, Otca, i govoriti: Oče naš, tiže jesi na nebesi, da sjati se ime Tvoje, da pride carstije Tvoje, da bude Tvoja Tvoja, na nebesi na zemlji. Hljeb naš nasušni daš dnes i ostavi nam dolgi naši, jako čini ostavljanje dužnikom našim, i ne uvede nas u iskušenje, jako Tvoje je carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svjetago Duha, i nje i prisno i vo vijeki vjekov. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonite. Blagodaću i milosrđem i čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Pazimo svetinje svetima. Verujem, Gospode, i ispovedam da si Ti vaistinu Hristo, Sin Boga živoga,
koji si došao u svijet da grešnike spasaš, u koji sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto tijelo Tvoje i ova sama prečista krv Tvoja, stoga Ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sagrešenja moja, hotimična i nehotimična, učinjena rečju i delom, svesno i nesvesno. I udostojno me da se neosuđeno prečisto tajno Tvojim, na oproštenje grehova i na život vječni. I danas Sine Boži, Pričestika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću Ti dati celim kao Juda, već kao razbojnik ispovedam Te, meni me Gospode u carstvu Tvoje. Neka mi pričeš življenje svetih tajnama Tvojim, Gospode, ne mi bude sudu i da osudu. večni se meni duše i tela. Amin.
narod tvoj, blagoslovi nasleđe tvoje. Sve se izgubio, samo te vidim. Svagda sada i uvijek i u vjekove vjekova. Svete, prečiste, besmrtne, nebeski, životvorne, strašne Hristove tajne, stojeći smerno, dostojno zablagodarimo Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Izmolivši sav dan savršen, svet miran i bezgrešan, sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Blagodarimo ti, čovekoljubivi vladiko, dobrotvore duša naših, što si nas i u današnji dan udostojio tvojih nebeskih i besmrtnih tajni. Ispravi put naš, utvrdi sve nas u strahu tvome, sačuvaj život naš, učvrsti korake naše, molitvama i moljenjima slavne Bogorodice i Pristojne Marije i svi sveti tvoji. Jer si ti osvećenje naše i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. U miru izićimo, Gospodu se pomolimo. Gospode, ti blagosiljaš one koji tebe blagosiljaju i osvećuješ one koji su tebe uzdaju, spasi narod svoj, blagoslovi nasljeđe svoje, čuvaj po noću crkve svoje, osveti one koji ljube lepotu doma Tvoga, ti proslavi božanskom silom Tvojom ostavi nas koji s tebe nadamo, daruj mir svetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima i svima ljudima Tvojim, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoje silazi od Tebe, Oca svetlosti, Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Glas Gospodnji na vodama, viče govoreći, pristupite, primite svi duha premudrosti, duha razuma, duha straha Božjega, javivšeg se Krista. Kada se osvećuje priroda voda, razdvaja se
došao si na rijeku, Kriste care, i hitao si dobri da primiš krštenje, sluge ispred tečeve ruke, a radi naših grehova čovjekoljubljen. As a man thou didst come to the river, O Christ King, hastening to receive the baptism of the servant, O good one, and at hand of the forerunner Christ, because of our sins, O lover of mankind. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijeki vjekova. Amin. U glasu vopijuša go pustinji, ugotovajte put Gospoden, prišel jesi Gospodi, zrak rabi krešenija prosja, ne vjedi grijeha, vidješat ja vodi i ubojašasja, trepetem ispreteča i vozopi glagolja, kako prosvjeti svjetilnik svijeta, kako ruku položi rab na vladniku, osvjati mene i vodi spase zemljaj mira grijeh iz dome. The reading from the prophecy of Isaiah. Let us attend. Thus says the Lord, let the thirsty desert be glad, let the wilderness rejoice and blossom like a lily, let them sprout and be exceedingly glad, and let the wilderness of Jordan rejoice, for the glory of Lebanon shall be given unto it, and the honor of Carmel, and my people see the glory of the Lord and the majesty of God. You weak hands, be strengthened and be comforted. You feeble knees, say unto them that are faint-hearted in intention, be strong and fear not. Behold, our God will render judgment. He will come and save us. Then shall the eyes of the blind be opened, and the ears of the deaf shall hear. Then shall the lame leap as a stag, and the tongues of them that stutter shall be clear. For in the desert shall water burst forth, and forests in a thirsty land. And waterless lands shall become pools, and in the thirsty land shall be a fountain of water. The joy of birds shall be there, the habitations of owls, reeds, and marshes. A pure way shall be there, and it shall be called a holy way. And the unclean shall not pass by there, neither shall an unclean be there. But they that were dispersed shall walk on it, and they shall not lose their way. And the lion shall be there, nor shall any evil beast enter there, or be found there, but the redeemed and chosen of the Lord shall walk therein.
And they shall return and come to Zion with joy and gladness, and eternal joy shall be upon their heads. Praise and joy and gladness shall seize them. Sickness, sorrow, and sighing shall flee away. Премудрость, Истине пророštvo Isaina, pazimo, ovo govori Gospod, vi koji ste žedni, idite na vodu, ako nemate novca, dođite, jedite, pijte, kupite vino i mleka bez novca i plaćanja. Zašto trošite novac na ono što nije hleb i trud svoj, na ono što ne siti? Poslušajte mene pa ćete jesti što je dobro i dušu će vam služivati u dobrima. Pokojite ukus svoj, dođite meni, poslušajte me pa će vam duša biti živa i sklopit ću sa vama večer savez Davidov običanih milosti. Evo dadu ga za svedoka narodima, vladara i zapovednika narodima, narodi koji te ne znaju, prizivat će ti narod koji te ne poznaju, kliće tebi radi Gospoda Boga tvoga i svijet se izriljeva, jer te proslavih, potražite Boga i kada ga nađete, prezovite ga, a kada vam se približi, neka bezbornik ostavi svoje putevi i bezakonik svoje namisli i obratite se Gospodu Bogu svom, pa će se smilovati na vas, jer će na veliko opraštati vaše grehe, jer moje namisli nisu kao vaše namisli, i su moji putevi kao vaši putevi, govori Gospod, nego koliko je nebo daleko do zemlje, tako je moj put iznad puteva vaših i moje misli iznad razmišljanja vaših, jer kao što pade kiša ili snijeg sa nebe i ne vraća se odande dok se zemlja ne natopi i učini da rađe i da se zeleni i daje seme sejaču i hleb za jelo, tako će biti moja reč kada iziđe iz mojih usta, neće se vratiti meni prazno dok ne svrši sve što htedo i sreću ću svršiti svoje putevi i narode svoje, jer ćete sa veseljem izići i radošću ćete biti poučeni, gore i bregovi pevaće pred vama od radosti i sve poljske drveće pljeskaće granama i umjesto trnja izraše kiparac, umjesto kopriva mirta i to će biti Gospodu na slavu za večno znamenje koje neće nestati. Wisdom, The reading from the prophecy of Isaiah. et setende, Thus says the Lord, you shall draw water with joy out of the wells of salvation, and thou shalt say in that day, give praise unto the Lord and call upon his name, declare his glory unto the nations, make mention that his name is exalted. Sing the name of the Lord, for he has done excellent things. Declare these things in all the earth. Rejoice and be exceedingly glad, you that dwell in Zion, for the Holy One of Israel is exalted in the midst thereof. Pazimo mir svima. Prokimen glas 3. Gospod je moje prosvećenje i spasitelj moj. Koga da se bojim? Gospod, prosvjećenje moje i spasitelj moj, Braćo, neću da vam ostane nepoznato da su svi naši očevi bili ispod oblakom i svi su prošli kroz more i svi su bili u Mojsija kršteni u oblaku i moru. I svi su jeli isto duhovno jelo i svi su bili isto duhovno piće, jer su bili iz duhovne stene koja ih je pratila i ta stena beše Hristos. mir ti čitaču. Sveto evanđelje, mir svima. čitanje Svetog evanđelja po Marku. U vrijeme ono dođe Isus iz Nazareta Galilejskog i krsti ga Jovan u Jordanu. I odmah izlazeći iz vode vide otvorena nebesa i duha, gdje kao golub silazi na njega. I glas dođe s neba, ti si sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. At that time Jesus came from
Nazareth in Galilee, and was baptized by John in the Jordan. And immediately on coming up from the water, he saw the heavens opened, and the Spirit as a dove descending upon him. And there came a voice from the heavens, "You are my beloved Son, in you I am well pleased." U miru pomolimo se Gospodu, za višnji mir i spasenje duša naših, pomolimo se Gospodu. Za mir svega sveta, za postojano sveti Božih crkava i sjedinjenje svih, pomolimo se Gospodu. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Za preosveštenoga episkopa našega Longina, za časno prezviterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Za blagoverni Hristoljubivi rod naš, pomolimo se Gospodu. Da mu pomogne i pokori pod noge njegove svakoga neprijatelja i protivnika, pomolimo se Gospodu. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj i one koji verom borave u njima, pomolimo se Gospodu. Za blago podneblje i izobilje zemaljskih plodova i mirna vremena, pomolimo se Gospodu. Za one koji plove, putuju, boluju, stradaju, za zarobljene i njihovo spasenje, pomolimo se Gospodu. Da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha, pomolimo se Gospodu. Da na ovu vodu siđe dejstvo nasuštastvene Trojice koje očišćava, pomolimo se Gospodu. Da joj se silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha daruje blagodat spasenja i blagoslov kojim je Jordan blagosloven, pomolimo se Gospodu. Da uskoro satremo satanu pod naše noge i da razorimo svaku zlu namisao koja se diže protiv nas, pomolimo se Gospodu. Da nas Gospod izvoli od svakog nasrtaja i protivničkog iskušenja, te da nas učini dostojnih obećanih blaga, pomolimo se Gospodu. Da budemo prosvećeni svetlošću znanja i pobožnosti, silaskom Svetoga Duha, pomolimo se Gospodu. Da Gospod Bog pošalje odozgo blagoslov kojim je Jordan blagosloven i osveti ovu vodu, pomolimo se Gospodu. Da ova voda bude dar osvećenja i izbavljenja od grehova na isceljenje duše i tela i na svaku prikladnu korist, pomolimo se Gospodu. Da nas ova voda uvodi u večni život, pomolimo se Gospodu. Da ona odvraća svaki napad vidljivih i nevidljivih neprijatelja, pomolimo se Gospodu. Za one koji je zahvataju i crpe radi osvećenja svojih domova, pomolimo se Gospodu. Da ona bude na očišćenje duša i tela svima koji je sa verom zahvataju i piju, pomolimo se Gospodu. Da se udostojimo da budemo ispunjeni osvećenjem, pijenjem ove vode nevidljivom pojavom Duha Svetoga, pomolimo se Gospodu. Da Gospod Bog usliša glas moljenja nas grešnih i da se smiluje na nas, pomolimo se Gospodu. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i bede, pomolimo se Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Gospode, čudesa su djela Tvoje, nikakva riječ nije u stanju da opjeva čudesa Tvoja.
Great art thou, O Lord, and marvelous are thy works, and there is no word which is sufficient to him thy wonders. Veliki si, Gospode, i čudesna su djela Tvoja, i nikakva riječ nije u stanju da opjeva čudesa Tvoja. Jesi ti po volji svoje iznajmiće izveo biće sve sva i ti svojom moći održavaš stvari, svojim promislom uređuju svijet. Ti si od 4 stihije stvorio tvari, sa 4 doba okrasio godišnji krug. Od tebe dršću sve umne sile, tebe peva sunce, tebe slavi mjesec. Tebi prisustuju zvezde, tebe sluša svjetlost, tebe se straše bezdani. Tebi služe izvori, ti si rasprosto nebo kao kožu i ti si utvrdio zemlju na vodama. Ti si ogradio more pjeskom, ti si raznio vazduh za disanje. Tebe anđelske sile služuju, tebi se korovi anđela klanjaju. Mnogoki kerovimi, šestokrili serafimi stoje oko tebe i leteći oko tebe pokrivaju se strahom nepristupne slave Tvoje. Ti si Bog neopisani i bespočetni, neiskazani. Došavši na zemlju, uzevši obličje sluge, postavši čovjek kao i drugi ljudi, jer zbog samilosti i milosrđa svoga, Gospode, nisi mogao gledati kako đavo muči ljudski rod, nego si došao i spasao si nas. Ispovjedamo blagodat, propovjedamo samilost, ne tajimo dobročinstvo. Ti si oslobodio rod ljudski, ti si rođenjem svojim osvetio devičansku utrobu. Sva tvar veliča tebe što si se javio i ljudima počni sa ljudima poživeo. Ti si Jordansku vodu osvetio, poslavši s neba svetoga duha Tvoga i razmrskao glave zmija koje su se tamo gnjezdile. Stoga, care koji voliš čoveka, dođi i sada silaskom svoga svetoga duha i osveti ovu vodu. Therefore, O King who lovest mankind, come down now and sanctify this water by the indwelling of the Holy Spirit. Stoga, care koji voliš čoveka, dođi i sada silaskom svoga svetoga duha i osveti ovu vodu. Daje joj blagodat spasenja, blagoslov kojim je Jordan blagosloven, učini je izvorom nepropadljivosti, darom osvećenja, sredstvom koje oslobađa grehova, brani od bolesti, pogubno za demone, nepristupno za protivničke sile, ispunjeno anđelskom moći da bi svima koji je zahvatio i piju, bila na očišćenje duše i tela, na lečenje strasti, na osvećenje njihovih domova i na svaku prikladnu korist, jer ti si Bog naš, koji si vodom i duhom obnovio našu od greha oveštanu prirodu. Ti si Bog naš, koji si vodom potopio greh u Nojevo vreme. Ti si Bog naš, koji si preko Mojsija kroz more oslobodio jevrejski narod robovanja faraonu. Ti si Bog naš, koji si procepio stenu u pustinji i isteče voda i nabujaše potoci te napoli svoj žedni narod. Ti si Bog naš, koji si preko Ilije vodom i ognjem učinio da se Izraelja okani valove obmane. Ti sada, Gospodaru, osveti ovu vodu duhom Tvojim svetim. I sami sada, Gospode, osveti vodu ovu duhom Tvojim svetim. I sada, Gospodaru, osveti ovu vodu duhom Tvojim svetim. I svima koji je dodiruje, koji piju od nje i koji se pomazuju njome, podaje osvećenje, zdravlje, očišćenje i blagoslov. I spasi, Gospode, i pomiluj sve pravoslavne hrišćane i sačuvaj i pod okriljem Tvojim u miru. Pokori im svakog neprijatelja i protivnika. Daruj im sve što služi njihovom spasenju i život vječni, da bi stihije, ljudi, anđeli, vidljiva i nevidljiva, bića slavili presveto ime Tvoje sa Otcem i Svetim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonimo. Prikloni uho Tvoje, Gospode, i usliši nas koji si izvolio da se krstiš u Jordanu i osvetiš vode, blagoslovi sve nas, koji priklanjanjem svojih vratova pokazujemo da smo sluge Tvoje i udostoj nas da se ispunimo Tvog osvećenja pijenjem vode ove i da nam bude, Gospode, na zdravlje duše i tijela, jer si Ti osvećenje naše i Tebi slavu, blagodarnost i poklonjenje uznosimo sa bespočetnim Tvojim Otcem, presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Moj Jordan je krešćajušću sja Tebi, Gospodi, Trojičesko je javicija poklonjenije.
Nije golubinje, izvjestvo vaše slove se utveždenije. Javljaj sja, Hriste Bože, i mir prosvješće, slava Tebije. O Jordanje krešajušu sja Tebje, Gospodi, trojiče svoje javi sja poklonjenije. Roditelje Boglas, vidjeteljstvo vaše Tebje, возлюбljena Готja Sina imenuja, i duhovite golubinje, izvjestvo vaše slove se utvrđenije. Javljaj sja, Hriste Bože, i mir prosvješej, slava Tebje. Bog se javi. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje. Amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje. Bog se javi. A istinu se javi. Spasi Bože i hram ovaj. Bog se javi. A istinu se Spasi javi. Bože i grad ovaj i sve one koji u njemu žive. Amin. Bog se javi. A istinu se javi. Bog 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 se javi. neka dođe na vas njegovu blagodaću i čovjekoljubnim svakda sada i uvijek i u vjekove vjekova. Slava Tebi, Hriste Bože, rado naša, slava Tebi. Svijato budu pojedinje i sve Hristos, istiniti Bog naš, koji je blagozvoj izvolio da se krsti na Jordanu od Jovana, molitvama prečiste svoje materi, sveti slavnih i svekolnih apostola, svetoga Jovana Zlatoustog, arhijepiskopa Carigradskog i svi sveti da nas pomilo i spase, kao dobar i čovekoljubiv. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Bog se javi. Hristos
se javi. Bog se javi. Draga braćo i sestre, neka je svima srećan i blagosloven praznik današnji otkrivenje Svete Trojice, Oca, Sina i Duha Svetoga, kojim se život naš, život svijeta i sudbina svijeta ima smisla i teče upravo njima u zagrljaj i njihovu svetlost koju smo danas i mi svedoci i na koja se na ovom prazniku projavila. Svakom od nas treba to prosvećenje, treba ta ljubav koju je Bog kroz Sina rekao i svima nama, ovo je Sin moj ljubljeni, njega poslušajte. Kada su Hrista na jednom putu, Filip ga je pitao, Gospode, pokaži nam Oca, a Hristos mu je odgovorio, toliko si vremena sa mnom, zar ne znaš da je onaj koji je video mene, video je Oca. Kroz Hrista, kroz njegovo rođenje, krštenje, kroz tajnu njegovog dolaska u svijet otkriva se Bog čovjeku i otkriva se smisao našeg života. Svakom čovjeku treba svjetlost i treba prosvećenje. Nekad kad smo u krizi, kad život nije lak, potrebna je samo jedna riječ i da otvori neki novi vidik, da da neku novu nadu. Potrebno je samo malo ljubavi, samo malo pažnje i da se čovjek skroz promijeni jednog jutra i jednog dana. I takvi i mi, kao što očekujemo od drugih, da i mi budemo takvi, da smo spremni kao ova djeca, da damo ljubav, da damo pažnju i ono što je Bog nama dao, jer radi nas došao u svijet, radi nas se krstio i radi nas više puta pokazivao da je On tvorac koji se ponovo projavljuje i koji ponovo otkriva se svijetu i spasava svijet. May God bless you all and may you have a blessed feast of Holy Theophany. Sačekajte malo, molim vas. This is indeed a great feast where God has revealed Himself to us and to the world, reminding us again that everything is from Him and everything is going back to Him. And on this day, we saw the Holy Spirit and the voice of the Father who said, "This is my beloved Son in whom I am well pleased." The same Son whom He has sent to save the whole world, each one of us, and basically the same message He's sending to all of us, that God wishes that all of us be saved and come to the knowledge of the truth. And on this feast, on the Feast of Theophany, we are again enlightened with this knowledge, knowing that only true meaning we find in God and in life in God. So may God bless you all. Bog se javi. Priđite sada da vas pimo i podijelimo na Saša. Gdje si ostavio? Činio i... Nađi brzo da što sam učinio. Srećan praznik. Ajde sad. Bog se javi. Cijeli ovaj tikol u prvom prazniku, ono, Bog se javi. Bog se javi. Bog se javi. Bog se javi. Ok. Bog se javi. Bog se javi. Bog se javi. To ćemo jedno od nas. Bog se javi.
bratje naši. Bog se javio.